Horas madihita saluhutna. Parsiajaran manogot hari Jumahat sia September 2022. Putusan ni sahalak sisian. Dihata batakon parhubas ni dalian natulu advensian buku rapor debata ditiki torangari na sinurat ni Ellen G. White. Ayatna tersurat di Lukas 5 ayat 20. Jadi hehemai ditadikon saluhutna mangihutton ibana. Uju Kristus majau akasisiana lahu mangihutton ibana. Ibana dang mabaga-baga ho tunasida pangaropan na pasunakon di bagasan ngoluon. Ibana dang majajiho tunasida parutungan manang hasangapon portibi. Manang nasida menutuhon sadia sitiupon nanaeng jaloon nasida. Tu si Mateus uju hudul-hudul di meja perpotian beo, si palua madok, ihutom maaw. Jadi hehe do ibana mangihuto Jesus. At dorang so mangalehon pakubasion, Mateus dang paitehon laho mangido upa, nasarupa balgana tu upa jinalona sian ulaon na at dorang soy. Dang pola marpanukun manang maralang ni roha ibana mangihuto Jesus. Say madi ibana asal marapak dohot si palua. Asaboy ibana ubigi hatana jala marsada dohot ibana di bagasan ulaon na. Songonima tu sisian na baru dijowi. Uju Jesus madjo si Petrus dohot ali-alena laho manghihuton ibana. Mandigor hatop na sida manadikon parau dohot jala na sida. Piga-piga sian sisiani napuna ali-ale si sarihonon mangan na sida. Alay tiki nasida madapot jow-jow ni si paluay, nasida dang maralang ni roha manang sukusukun, songod dia anon aw mangulu jala mabaladjoy isi ni bagasu. Nasida manguloy jow-jowi jala dung dipudian na Jesus manukutu nasida. Uju husuru hamu, somar hajut, somar hadde-hadde, somar sipadu pe. Dung do hamu hurangan, jadi didok nasida ma dangdung. Saunarion si palua majohita songon ibana majo si Mateus dohot Yohanes nang si Petrus tu ulaon na. Molorohat tadi jama marhite holongna dibaheni sukusukun taringot tu balosna dangga binau porlu di bagasan pikirata. Pelayan Injil halaman sia puluelu sia pulusia. Prinsip saitong dotikos. Da ngadong sahalak na buhay maju di bagasan ulaw ni debata, moloso nasa rohana tutu di bagasan ulaw ni, jala dipahamat ibana sude nai gabi harugian, holan asa pasurukon parbinotuan taringot tu Kristus. Manang tu dia ibana lao, nasida masay marlas ni roha mangihuton ibana. Alfa dan Omega jilid 5 halaman 227 220. Songonima sahat ni persejarah dihita manugoton. Say di pasu-pasu Tuhan mahita di namangaradi tu ari sabat nauli. Horas.